Быһа эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаарытын көрөҕүт. Чаас аҥарын устата ааһан эрэр күн сүрүн сонуннарын Лилия Уваровская билиһиннэриэ. Маҥнай сүрүн чаастан билсин. Нам улууһун олохтоохторо Санкт-Петербург куорат байыаннай госпиталларыгар сытар байыастарга көмөлөһөллөр. Сунтаар улууһун Уһун Күөлүгэр оҥоһуллар арыы дойду 100 бастыҥ табаарын ортотугар киирдэ. Онтон Таатта улууһугар Таатта игирэлэрэ диэн бэрт сонун кинигэ бэчээттэнэн таҕыста. Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр ааспыт дьиэ кэргэн сылын түмүгүнэн бастыҥ ыал аата ааттанна. Кыах ГТО оонньуулара маннык ааттаах саҥа сонун бырайыак биһиги ханаалбытыгар сүрэхтэниэҕэ. Саха Республикатын Бырабыылыстыбатын үлэтин отчуота олунньу үһүс күнүттэн саҕаланыа. 2024 сыллааҕы ситэриилээх былаас толорор органын үлэтин түмүгүн Бырабыылыстыба председателэ Кирилл Бычков, бастакы вице-премьердэр Дьулустаан Борисов уонна Дмитрий Садовников, итиэннэ вице-премьердэр Ольга Балабкина, Сергей Местников, Анатолий Семенов, Георгий Степанов, маны тэҥэ дойду президенин иһинэн Саха сирин бастайааннай бэрэстэбиитэлэ Андрей Федотов, Саха сирин Уһук Илиҥҥэ бастайааннай бэрэстэбиитэлэ Ким Борисов билиһиннэриэхтэрэ. Көрсүһүүгэ улуус олохтоохторо долгутар боппуруостарыгар хоруй ылыахтарын сөп. Тустаах үлэ кулун тутарга диэри ыытыллыаҕа. Отчуот түмүгэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар уонна араадьыйатыгар тахсыаҕа. Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрбитинэн, Амма регионнааҕы суолу аспааллааһынын үлэтэ 2028 сылга түмүктэниэ. Быйыл тустаах суолга эбии 10 километри оҥоруохтара. Санаттахха 2024 сылга национальнай барыл чэрчитинэн 7 километр уһуннаах аспаалы уурбуттара. Уопсайынан бу сылга олоххо-дьаһахха аналлаах инфраструктура барыл иитинэн 120 километр суол өрөмүөннэниэҕэ. Саха сирин педагогтарын тохсунньутааҕы сүбэ мунньахтарын пленарнай чааһа үлэ кварталыгар буолла. Сүбэ мунньахха Ил Дархан Айсен Николаев кыттан, үөрэхтээһини сайыннарыыга саҥа соруктары ыйда сиһилии Екатерина Мосова кэпсиир. Үөрэхтээһин эркээйитигэр түөрэх түөрсэ 700-тэн тахса уһуйааччы мустан көхтөөхтүк сүбэлэһэр. Ол иһигэр Ньурба улууһуттан сүүрбэччэ буолан кэлэн болҕомтолоохтук истэллэр, бэйэлэрин үөрүйэхтэрин үллэстэллэр. Точка роста кабинеттара киирбиттэрэ уонна быйыл оскуолабытыгар капитальный ремонт ыытыллыахтаах. Төһө кыалларынан компьютернай технологиянан иэн хааччыйа сатыыбыт оҕолорбутун аныгы үйэ сайдыытынан. Кэнчээри ыччат туһугар хаҥаластар киэҥ хабааннаахтык ылсаллар, Өктөмнөөҕү научнай үөрэтэр кииҥҥэ 205 үөрэнээччилээх. Ахсыс кылаастан ыла IT сүүрээни билэн-көрөн бараллар, эмчит идэтигэр сысталлар, инженернэй салааны үөрэтэллэр. Соҕуруу да баран кэлэллэр, профориентационнай экскурсия курдук центровузтарга. Ити обязательно киирэр, онус класс кэнниттэн. Онтон буоллаҕына биһи лицейбитин бүтэрээт кинилэр онно киирэр улахан баҕалаахтар уонна киирэллэр. Саха сирэ технологическай үөрэхтээһиҥҥэ хардыылыырыгар үгүс оскуола орто үрдүк үөрэх кыһалара туруннулар. Ити гынан баран физикаҕа, информатикаҕа кэлин экзамены талан туттарыы балтараа икки төгүл намтаата. Инньэ гынан үөрэх хаачыстыбата лаппа тупсарыллыахтаах, тэрилтэлэри кытта бөҕө далаһа ууруллуохтаах диэн Ил Дархан соруктары ыйда. Надо устанавливать тесную связь между вузами и системой образования, между крупными компаниями. Конечно же, надо заниматься подготовкой наших педагогов, именно тех, кто занимается профильным образованием. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка промышленнай кылаастаах, сыллата үрдүк үөрэх кыһатыттан 2000 эдэр киһи диплом ылан үлэҕэ түһүнэр. Итинтэн 28 бырыһыана техническэй идэлээх. 26 сылтан олох атын стандартарга киириэхпиттэн билигин улаханнык киэҥник үлэлии сылдьабыт. Бу 25 26 үөрэх ыла эмиэ переходной курдук буолуохтаах. Ону бэйэбит испитигэр эмиэ педагогическай хайысхаларбытыгар туспа эмиэ кэккэ мунньахтары ыыта сылдьабыт. Педагогтар тохсунньутааҕы сүбэ мунньахтара профильнай үөрэхтээһиҥҥэ туһуланан 59 араас тэрээһин ырытыы-дьүүллэһии тус-туһунан түһүлгэнэн оргуйан олорор. Төрөппүт үксүн билигин оҕо инникитин быһаарар буолла диэн бэйэбит ылынан олоробут. Бу профильнай математиканы предметтэри туттарыы оҕолорго эрэ буолбакка, уопсай төрөппүттэргэ эмиэ профориентация үлэтин ыытыахха наада курдук. Сөбүлүүр идэтин баһылаабыт ыччат Ийэ дойдутун туһугар ис сүрэҕиттэн кыһаллыахтаах. Онно аҕа көлүөнэ албан ааттаах суола дьиҥ-чахчы холобур буолар. Бу туһунан киэҥ быыстапка үлэ кварталын бастакы этээһигэр тардылынна. Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэриигэ оскуола учууталлара саа-саадах тутан Ийэ дойдуну турууласпыттара, маны таһынан орто үөрэх кыһаларыттан эмиэ преподавателлэр, студеннар барбыттара. Холобура, Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумуттан сэрии саҕаламмыт бастакы сылыгар 22 киһи ыҥырыллыбыта. Мантан 10 аҕыһа студент этэ. Үтүө майгылаах, сатабыллаах, киэҥ билиилээх көлүөнэни үүннэрэр уһуйааччы өрүү ытыктанар. Кинилэри эҕэрдэлээн туран Ил Дархан наҕараадалары туттартаата. Инникитин уһулуччу дьоҕурдаах оҕолорго президент оскуолатыгар хабыллар кыһалары өрө таһаарыыга үлэ өссө кэҥиэҕим. Быйыл республикаҕа 15 саҥа сырдык оскуолам аана тэлэччи арыллыаҕа. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна бэтэрээннэрин өйүүр көмө Саха сиригэр салҕанар. Аҕа дойду көмүскээччилэрэ филиал республикаҕа үлэтин саҕалыаҕыттан пуондаҕа барыта 9 тыһыынча кэриҥэ киһи көмө көрдөөбүт итиэннэ 33 тыһыынчаттан тахса ыйытыы киирбит. Күн бүгүн тэрилтэ үлэһиттэрэ 3 тыһыынчаттан тахса киһини арыаллыыллар. Маны тэҥэ социальнай координатордар сураҕа суох сүппүт байыастары көрдөөһүн, генетическэй чинчийиитигэр уонна көрдөөһүн картатын оҥорууга көмөлөһөллөр. Салгыы байыаннай сулууспалаах статуһун туһунан информацияны дьиэ кэргэнигэр тиэрдэллэр. Онтон Нам улууһун олохтоохторо Санкт-Петербург куорат байыаннай госпиталларыгар сытар байыастарга көмөлөһөллөр. Бу сырыыга аахсыйа тэрийэн, эт аһы хомуйаллар. Көмө бачыымҥа үгүс тэрилтэлэр, общественниктар, олохтоохтор кыттыһаллар. Нюргуяна Романова кэпсиир. Санкт-Петербург куорат волонтердарын көрдөһүүлэринэн улууска эт аһы хомуйар акция биллэриллибитэ. Бу күннэргэ ким ынах, ким убаһа этин дьааһыктаан, кууллаан туттараллар. Холобур, Таастаах нэһилиэгин олохтоохторун аатыттан үс куулламмыт эти баһылык Сергей Аргунов аҕалла. Эт барыта баар быһа тараас диэххэ сөп. Онон бу наммыт тыар туох баарынан наммыт уолаттарыгар даҕаны саха сирин субу туохтаахтарыгар кыттыылаахтарыгар туох баар көмөбүтүн барытын кыттыһан иһэбит. Туох балыгынан буоллун күһүн туох маскировочная петка, тигии барытын туох баарыгар кыттан иһэбит. Нам улууһуттан анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр көмө тиэрдэ делегация хаста да баран кэллэ. Сүрүн күүс Москваттан салгыы фроҥҥа айанныыр. Оттон Петербург ойуччу буолан арыыланан хаалар курдук. Онон бу сырыыга мунньуллубут көмө Санкт-Петербург байыаннай госпиталларыгар сытар саллааттарга тиийиэҕэ. Дойдуларыттан тиийбит иҥэмтиэлээх эттэн волонтердар эт миинэ, бэрэски, кэтилиэт, билимиэн оҥоруохтара. Саха аһын амтана уолаттар ахтылҕаннарын таһааралларыгар, күүс-уох ылалларыгар эттэрэ-сииннэрэ бөҕөргүүрүгэр туһалыа. Акция олунньу биир күнүгэр диэри салҕанар. Билиҥҥи бу анал байыаннай дьайыы сэриитэ уонна сэрии кыамтата күүһүрэн бу ранениялар бааһырыы улахаттар барыта сүгүн оһон биэрбэттэр. Биһи уолаттар бу биир нытылаахтар бу сыллаан госпитальга сыталлар. Санкт-Петербург бэйэтэ Волгаттан военный куорат буолан, бу блокаданы көссүү куорат буолан, элбэх военный госпиталлар бааллар, элбэх бааһырбыт байыастар бааллар, ол онно көмө оҥоһуута буолар. Маны тэҥэ улуус дьоно-сэргэтэ быыстала суох хаххалыыр сиэккэни өрөн аҕалаллар. Маннык кыайыыны чугаһатар үлэҕэ олохтоохтор күргүөмүнэн кыттан кылааттарын киллэрэ тураллар. Нюрган Романова, Иннокентий Крошапкин, Нам улууһа. Сунтаар улууһун Бордоҥ нэһилиэгин дэлэгээссийэтэ Ньурба улууһугар ыалдьыттаата. Биир сүрүн сыалларынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөнү оҥорор көмүскэл сыах үлэтин билсии буолла. Сиһилии кэлэр сюжекка. Бу сетка буолар, уонна наһыылка буолар. Биһи три в одном, когда четыре в одном оҥордубут. Көмүскэл сыах бүгүҥҥү ыалдьыттара иистэнньэҥнэр тугу кэпсииллэрин болҕомтолоохтук истэллэр. Сунтаар улууһуттан СВО-ҕа сылдьар бэйэлэрин уолаттарыгар көмө оҥорор сыаллаах Харысхал диэн Аҕа дойду буойуттарын дьиэ кэргэттэрин кэмитиэтин тэриммиттэрэ. Ньурба иистэнньэҥнэригэр кэлэн маастар-кылаас ылаллар. Сунтаар нэһилиэгин кытта Харысхаллары кытта кэпсэтэн бараммыт Ньурба хайаан даҕаны бараммыт мастер-класс ыллахпытын хатанар диэн кэпсэтии буолбуппут. Уонна то ол кэпсэппиппит бүгүн бу табылламмыта бу кэллибит. Уопсайа 17 буолан кэллибит. Икки нэһилиэктэн, Бордоҥ уонна Сунтаар нэһилиэгиттэн. Сунтаардары ордук тактическай наһыыккалар уонна плащ-балааккалар интэриэһиргээтилэр. Ньурбалар маны хайдах оҥорбуттарын эт харахтарынан көрөн, тутан-хабан көрдүлэр. Бэйэлэрин уолаттарыгар эмиэ хайа баҕар условияҕа дьүөрэлээх таҥаһы-сабы, көмө тэриллэри оҥорор былааннаахтар. Ааспыт июль ыйтан үлэлээн хаҕалаабыппыт, билигин 6 ый буолла үлэлээбиппит. Биһи хабыллана по улуусу 120 киһи үлэлиир, 16 филиаллаахпыт нэһилиэктэринэн уонна тэрилтэлэргэ Мытаар иһигэр. Ото биһиги основной үлэбит сетка баайабыт, спанбон материалынан, ону таһынан тана харысхаллары оҥоробут. Ону бу чугасты Ньурбаҕа кэлэ сатаабыт ыраатта. Бу кинилэр хайдах үлэлииллэрин билсэ, бэйэбит эмиэ тугу үлэлиирбитин кэпсии кэлэн турабыт. Саҥа дьыл саҕана куйаар ситимин нөҥүө Ньурбатааҕы көмүскэл сыах оҥоһуктарын видеота тарҕаммыта. Маны көрөөт, бу ыаллаһа сытан хайаан да бара сырыттахпытына сатанар диэн сунтаардар Ньурба сыаҕар кэлэн бэйэлэригэр үгүһү билэн-көрөн бардылар. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба. Республикатааҕы ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтин үлэһиттэрэ киин куорат дьиэлэринэн сылдьан сэрэтэр үлэни ыыттылар. Ол курдук исписэлиистэр биэс элбэх квартиралаах мас дьиэҕэ сылдьан 27 киһиэхэ баһаартан сэрэхтээх буолуу быраабылаларын кэпсээтилэр, анал суруктары тарҕаттылар. Маны тэҥэ үлэһиттэр уопсай дьиэлэргэ кэккэ быраабыланы киһини бэлиэтээтилэр. Чуолаан эвакуация аанын бүөлээһин, уот проводын аһаҕас хаалларыы уонна тус маллары подъездка уурууну боптулар. Бүлүү улууһун баһылыга Сергей Винокуров нэһилиэктэргэ ааспыт сыл отчуоттуур үлэтэ саҕаланна. Рабочай бөлөх ыраах сытар Кыргыдай уонна Хаҕын нэһилиэктэриттэн сырыытын саҕалаата. Ол туһунан Диана Алексеева сырдатар. Улуус баһылыгын бастакы солбуйааччыта Иван Евсеев салайааччылаах бөлөх күн бастакы аҥарыгар отчуоту Кыргыдай нэһилиэгэр ыытта. Сүрүн дакылаат кэнниттэн олохтоохтор ордук суол өрөмүөнүгэр 1930 сыллаахха тутуллубут оскуола дьиэтэ сабыллар кутталлаах турарынан саҥа оскуола тутуутун туһунан туоһуластылар, итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарын ырытыстылар. Отаа отун нэһилиэккэ үлэ-хамнас күргүөмнээхтик барар. Бу нэһилиэккэ аҥардас аҕыйах ыллаатылы почти тыһыынча сүөһүлээхтэр этэ, билигин 900-чэкэ төбөлөөхтөр. Онтон производственный кооперативкаттан бу объектарын көрдүбүт. Объектарыгар буолаанта кинилэр баҕалара диэн саҥа субай хотонун туттаары баҕараллар. Ононтон быйыл ичи механизм уларыйааһыныгар саҥа үптэр кэлиэхтээхтэр. Ол үбүнэн оттон биһиги буанна кинилэргэ көмө харчыны биэрэммит эһиил бу субай хотоҥҥо киириэхтээхтэр диэн былаанныыбыт. Ону таһынан оттон сайылыктара эмиэ тосту мөлтөх, былыргы хопкуос саҕанааҕы. Онон эмиэ улуус өттүттэн бу титиик тутааһыныгар буоллун, туох тутааһыныгар буолан эмиэ көрүөхпүт диэн эрэннэрдибит. Хаҕын нэһилиэгэр хаһааҥҥытааҕар да элбэх киһи кыттыыны ылла. Манна үүт хаччыта көрүллүүтүн, бэйэни салайыныы саҥа сокуонун туһунан ыйыттылар. Маны таһынан сэрии кэмин оҕолоругар көрүллэр көмөлөрү, хаарбах дьиэ бырагырааматынан саҥа уопсай дьиэҕэ көһүү туһунан боппуруос биэрэн, отчуоттуур бөлөх исписэлиистэриттэн толору хоруйдары ыллылар. Биһиги бу Куоракка киирэрбитигэр Дьокуускайга барартан арыый ай кыра биир тыһыынчанан кыраны төлүүбүт. Икки тыһыынчаҕа киирэбит. Бу кыра хамнастаах дьоннорго өҥөҥө оҕолоох уоллаах дьоннорго сүрдээх ыарахан. Итини бу мин саныахпар Дьокуускайга 60 көскө үс тыһыынчаны ылар буоллахтарына биир 14 көскө алта гына биирэ буолуохтаах этэ. Биэс мөһөөх. Үчүгэй табаары аҕалар маҕаһыыммыт суох. Онон бары били хааччыйар нэһилиэнньэ хааччыйар. Ити ол бу ас бурдук мин саахара хотоҕолоон атыылыыллар, чааһынайдар. Ону бу биһи аатар куораттан кэлиэ булуктара бутугар бу администрация бу биһи администрация бензин көрөн ол бу кэлиэ хакастан оҥортара буоллун Ынабырыат буолан нэһилиэнньэни. Итинник боппуруоһу быһаарыахтын сөп этэ. Олохтоохтору кытта көрсүһүүгэ күннээҕи кыһалҕалары быһаарсыынан муҥурдаммакка, оройуон, нэһилиэк инники сайдыытыгар кэскиллээх туһаайыылары тутустулар. Отчуоттуур бөлөх үлэтэ тохсунньу 29 күнүгэр Бүлүү куоракка түмүктэниэҕэ. Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Бүтүн дойду үрдүнэн бастыҥ аһынан ааттаммыт арыыны Сунтаар улууһун Уһун Күөлүгэр оҥорон таһаараллар. Бу арыы Москваҕа ыытыллыбыт быыстапкаҕа Арассыыйа уонна Саха сирин 100 бастыҥ табаарын ахсааныгар хапсан анал каталогка киирдэ. Салайааччы Римма Семенова үрүҥ көмүс бэлиэннэн наҕараадаланна. Сиһилии Ньургуяна Харчасова сюжетыгар. Уһун күөллэр бэйэ дойду арыытын астына дуоһуйа сиир дьоллоохтор, сибиэһэй арыы минньигэһин туһунан мэлдьи хайгыы кэпсииллэр. Уһун күөл арыытын рекламалыыр буоллахха хахалара аһылыкпытын рекламалыыллар аҕай телевизоры көрдөххө. Ол сиэринэн мин эмиэ дьэ бу маннык рекламалыыбын. Ой, тохтары. Айахпар киирэн уллан хаалла дуллах. Хороҕ ардыгар бэйэбит тииспэт курдук туохха тиэбит. Куоракка барал, куоракка дьэбиит, миинэгэ ыытабыт, инньэ олох үлэһиккэ барар арыыбыт. Бу арыыттан дьэ боростуой буолбатах кини Арассыыйа 100 бастыҥ бородууксуйатын ахсааныгар киирдэ. Онон доҕоттоор, Уһун Күөл арыыта во! Бүтүн дойду үрдүнэн бастыҥ аһынан ааттаммыт арыыны олохтоох Силис кооператив үүтү тутар уонна астыыр-үөллүүр сыаҕар оҥорон таһаараллар. Бу хаһаайыстыба барыта 160 төбө ынах сүөһүнү көрөр-истэр. Үс үлэһиттээхпит бу убай хотоҥҥо дии. Ыанньык хотонугар эмиэ үс үлэһит баар бакаа. Онтон маассабай билигин төрөөһүн аҕаланнаанан эбии үлэһит ылабыт. Үлэһиттэр барыта маннааҕылар олохтоохтор. Бу маннык тэрээһин баар буоллаҕына нэһилиэнньэ дьон да баар буолар эбит, үлэ да баар буолар бу. Хаһаайыстыба үүтү ыаһыҥҥа сыллааҕы былаана 300 туоннаҕа тэҥнэһэр буоллаҕына, ааспыт сылга былааны таһынан 330-у ыатылар. Билигин манна номнуо маассабай төрүөх саҕаланан үс ньирэй төрөөн турар. Бу хунтаарбыт климаппыт бу сылаас буолан бүгүн холобура бу минус 9 диэн буолла. Онон туран бу үөһэлэрбитин үксүн таһырдьа таһааран аһатабыт. Онон эмиэ үчүгэй курдук иһин үөһэ таһырдьа былыр таһырдьа аһыыр этэ. Оны атаҕуулуулар барта дьиэһигэр. Римма Семенова толкуйдаабытын тобулар, санаабытын ситиһэр сатабыллаах салайааччы. Быйыл министиэристибэ гранынан тупсаҕай сайылыгы туттан үлэҕэ киллэриэхтэрэ, ону тэҥэ уоту кэмчилиир сыалтан альтернатива быһыытынан газгольдерга көһүөхтэрэ. Мин сельхозка граҥа киирсибиппит МТВ граныгар бу газгольдер ибиннэ киллэттэрэбит диэммит. Туохха барытыгар сыана үрдүү турар. Ол курдук били уоппутугар эмиэ үрдүүр бу тэрилтэ, тем более тэрилтэҕэ аныгы элбэх харчыны төлүүбүт ый аайы. Былырыын баланан сайылык кэннэр эмиэ граҥа киирсиппит, онтуйбутун хайылыкпыт бүтүннүүтэ бэлэм турар. Дьэ, быйыл ол туохпутар хайылыкпытар көһүөхтээхпит. Бу курдук саҥа сүүрээннэри ылсан хаһаайыстыба сайдар бигэ тирэхтэнэр. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Таатта улууһугар Таатта игирэлэрэ диэн бэрт сонун кинигэ бэчээтинэн таҕыста. Кинигэ ааптарын кытта биир идэлээхпит Прасковья Татаринова көрсөн кэпсэттэ. Кыраайы үөрэтээччи Егор Дмитриевич Петров кыыһа Зинаида 2002 сыллаахха өссө оскуолаҕа онус кылааска үөрэнэ сылдьан Таатта игирэлэрин үөрэтэн научнай үлэ суруйбут, улууска 105 игирэни булбут. Итиэннэ бэйэтин оскуолатыгар баар түөрт игирэни араас өттүттэн тэҥнээн көрөн чинчийбит. Егор Дмитриевич кыыһын үлэтигэр тирэҕирэн кинигэ таһаарар баҕа санаата үүйэ туппута быданнаабыт. Бу сүүрбэттэн тахса сыл бу материал. Онтон былырыын дьиэ кэргэн сыла уонна аҕа эригэр оҕо саас диэн сыл буолбутунан бу кинигэ тутаах хаалан хаалыа дуо чаһаҕаланна даҕаны бүтэриэххэ диэн эмиэ нэһилиэктэргэ нэһилиэк администрацияларыттан хуруйан көмөлөһөн диэммит. Оттон ол энтузиастар уонна нэһилиэк специалистара хомуйаннар бу олох кылгас кэм иһигэр сыл сылы кыайбат кэм иһигэр хомуллан үс сүүсчэкэннэ кыайбат игирэни буллубут. Кинигэни арыйталыы олорон бу кинилэр игирэлэр эбит дуу диэн элбэхтэ төхтүрүйэн этэҕин. Кинилэр төһө маарыннаһалларын сэргии көрөҕүн. Дьиэ кэргэҥҥэ игирэ төрүүрэ икки, сорох ардыгар үс-түөрт төгүл дьол буоллаҕа. Ол эрэн бу ийэ киһиэхэ үгүс түбүгү, сыраны эрэйэрэ биллэр. Онон игирэлээх ийэлэри дьоруой ийэҕэ тэҥниэххэ сөп курдук. Манна мин бииргэ төрөөбүт эдьиийим Унарова Люция Николаевна бакаатыската кини оҕолоро үс игирэтэ киирбиттэрэ. Оттон сүрдээн киирбиттэриттэн сүрдээн үөрэбин, долгуйабын. Онон маннык игирэлэр быһаха иһигэр арааһын иһирдэргэ эмиэ тахсыахтарын онтон баҕарабын. Кинигэҕэ сүрүннээн 1904 биэһэни сыллартан саҕалаан төрөөбүт игирэлэр сырдатыллыбыттар. Киһи дьиктиргиирэ диэн игирэ төрүүрэ удьуорунан бэриллэр эбит. Холобур, аҕа ууһунан сорохторго барар, сорохторго ийэ ууһунан барар. Оттон ол сүрдүгү эрэттэххэ, уол кыыс эмиэ Ийэ аҕа ууһа хантан төрдүттэн кэлиитэ үөрэттэххэ сиһигэр эмиэ нюанс элбэх буолуо. Кырдьык да киһи сэҥээриитин ылар кинигэ арааһа дойду үрдүнэн бу бастакы таҕыстаҕа буолуо. Анал наука үлэһиттэрэ игирэлэри чинчийэллэригэр бу үлэ көмө буолуо диэн ааптар эрэнэр. Кинигэ бастатан туран төрүччүнү үөрэтэр санааны дьоҥҥо тиэрдэр. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Таатта. Халыма трассатын кэрэхсэбиллээх сирдэрин докумуоҥҥа киллэрэр сыаллаах Богдан Булычев хамаандата Уус Ньараҕа кэллэ. Чинчийэр бөлөх Дьокуускай, Өймөкөөн, Магадан хайысхатынан массыынаннан айан тэрийиитин тула улуус баһылыгын кытта көрсөн кэпсэттилэр. Тустаах десант сүрүн сыалынан туристарга кэрэ сирдэри көрдөрөр видеоны устуу буолар. Богдан Булычев Өймөкөөҥҥө кэлэн барда. Олус астынылар. Оруобуна бу хаамай тымныы кэмнэри кэмнэргэ түбэһэннэр бу тоҥмот Индигиир өрүскэ үтүөлээн бардылар. Уонна улаана бу Өймөкөөн сирэ бу Халыма трассата туризм хайдыытыгар олус кэскиллээх диэн бэлиэтээтилэр. Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр ааспыт дьиэ кэргэн сылын түмүгүнэн Светлана, Анатолий Люфалар хамсаныылаах ыал анал аатыллылар. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни кытта улуустааҕы устар бөлөхпүт көрүстэ. Бэрдьиэстээх ыала Светлана Анатолий Люфалар улуус социальнай-культурнай олоҕор-дьаһаҕар мэлдьи көхтөөх кыттыынылар дьиэ кэргэнинэн буолаллар. Элбэх оҕолоох ыал аҕа баһылыга Анатолий Васильевич коммунальнай сервис хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэни салайар сүрүн үлэтин таһынан оҕунан ытыы улуустааҕы федерациятын салайааччыта буолар. Ону тэҥэ Бэрдьиэстээх нэһилиэгин аҕаларын сүбэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы. Семья конкурсугар кыттыбыппыт уонна тоха кыттыбыппыт орто хурка буолбут аҕа кыыһынаан диэн күрэххэ уонна семьянан били интерактивнай хаатысканнан били түһэн ыһыахха хайаабыппыт семьянан кыттаммыт уонна бастакы место буолбуппут. Оттон былырыыҥҥы ыһылга туохха кыттыбыппыт аҕа аҕа түмсүүтүнэн онтукабыт бастакы место буоламмыт гран ыламмыт оҕолору били туохха хайаабыппыт сиинэҕэ уонна ти мухаҕа дьаһадьыппыт. Ааспыт сыл түмүгүнэн кэргэнниилэр сыралара сыаналанан, Бэрдьигэстээн нэһилиэгин баһылыгыттан хамсаныылаах дьиэ кэргэн анал ааты сүктүлэр. Ону тэҥэ Светлана Григорьевна салайар үрдэл түөлбэтэ кыайыылаах тахсан, 200 тыһыынча солкуобай үбүнэн наҕараадаланна. Светлана 12 сыл устата урбаанынан дьарыгыран баанньыгы, прачканы үлэлэтэрин таһынан, Үрдэл түөлбэтин салайбыта төрдүс сыла буолла. Бу кэм иһигэр араас гран хайысхаларынан уонна күрэстэр түмүктэринэн, үп киллэринэн түөлбэ былаһаакката саҥардылынна, суоллара өрөмүөннэннэ. Түөлбэбит түмсүүлээх буолан, онтон маннык ситиһиигэ тахсабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Махтанабын бары түөлбэбит дьонугар, активпар бу маннык ситиһиигэ бары биир түмсүү буоламмыт маннык туохха үрдүктэн үрдүк ситиһиигэ тахсыбыппытыгар. Уонна бу бу быйылгыга буллаҕына семья сылы буоларын быһыытынан туохпутунан төлбөбүтүнэн буола готов всей семьей диэн туох улуснай туох граҥа граҥа кыттан улуснай били күрэхтэһии оҥорбуппут. Онтон баҕа санаабыт диэн туох түөлбэбит мустар сирэ оҥостуохпутун баҕарабыт. Онукпутугар оттон тугу эмит толкуйдуохпут диэн баҕа санаалаах. Бу курдук түөрт оҕону атаҕар туруорар лифалар күннээҕи дьиэ түбүгүттэн ордон улуустарын, нэһилиэктэрин сайдыытыгар быһаччы кыттыһаллар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания физическай культура уонна спорт министиэристибэтин итиэннэ республикатааҕы ГТО федерациятын кытта бииргэ саҥа сонун телевизионнай бырайыагы бэлэмниир. Кыах ГТО оонньуулара диэн ааттаах күрэх тохсунньу хүрбэһэттис сүрбахсыс күннэригэр ыытыллыа. Манна уон аҕыстарыттан үөһээ саастаах күүстээх эр дьон хас да спорт көрүҥүгэр кыттыахтара. Оонньуулар үс түһүмэхтэн тураллар, онно бастаан 36 атлет бастыҥы быһаарсыаҕа. Салгыы иккис түһүмэххэ 12 спортсмен сүүмэрдэниэ, онтон бастыыр иһин кирсиигэ алта саамай күүстээх атлет кыаҕын көрдөрүө. Телевизионнай бырайыак биһиги ханаалбытыгар олунньу ыйтан хас өрөбүл ахсын көстүөҕэ. Кыах проект былырыын толкуйдаммыта. Онно бу НВК, онно Министерство спорта, Федерация многоборья ГТО буолан холбуу бу проегы олоххо киллэрдибит. Оннуттан бу хүлбэһэттис чыһыла хүлбэхсыс январь съемка буолар. Оннуттан 36 кыттааччы хуруттарда. Онно финалга алта киһи хаалар. Үс комплекс күүтэр. Икки комплексы биһи уже дьоҥҥо барытыгар сырдаппыппыт уонна үһүс комплекспыт финалбыт пока кимиэхэ да этиллибэккэ сылдьар. Алтара киһи хаалар ол комплекска. Ааһан эрэр күн сонуннара итинник чэгиэн буолун көрсөххө диэри.